Danes bo poseben video, imam eno dobro novico. Wolfi potujemo v Grčijo. Ja, bom še enkrat povedal, evo, gledajte. Wolfi potujemo v Grčijo. Evo, kombi prihaja. Ne? Najboljši sivostnik. To pa imate vi. Brez snimi, aha, gre, ne? Te pa gremo, ne? Staro babo naramdim, našo novinco naj požim. Staro babo naramdim, našo novinco naj požim. Rečemo, to je bilo tako malo za hec, ne? Ja. Drugače znamo, ne? Ja. Moramo se postaviti, ne? Dali jo bomo, našo novinco naj požim. Da vidimo, kaj gre. Ajde, Srbini, odlično imamo, vi Srbini. Super smo se imeli, zdaj pa gremo spat počasi. Jutri pa novim zmagam nasproti Makedonije.